En este vídeo os voy a enseñar cómo encender una lumbre. Hay chicos que sí saben y otros que no, pero bueno, vamos a empezar. Aquí está la estufa, espero que se vea bien. De momento tengo metido un leño, unas poquitas hojas de revista y otro leño, ¿vale? Encima de eso vamos a coger... Y le vamos a poner una poquita leña de palitos. Leña finita. Cogemos un poquito. Y lo vamos colocando así. ¿Vale? Espero que se aprecie porque esto no se ve muy bien, pero bueno. Esperen un momento. Ahí. Ahí. Un poquito. Lo que voy a hacer hoy está un poco el día nublado, entonces el vídeo no saldrá muy bien, pero bueno, vamos a ir poniendo más, unas poquitas. Yo, para no gastar tanta leña de esta, porque no es rentable, voy a colocar unas poquitas cajas de tablas, de estas de la fruta, que tengo aquí. Como veréis, son cachito de caja. Y lo voy a poner aquí encima. ¿Lo veis, no? Ahí. Y tengo otro cachito y le voy a poner también para que prenda mejor. Encima. Y ahora le voy a poner un leño, así un poquito gordo, y dos finitos. Oh, esto es decisión. No podéis ahogar la lumbre porque se rompe. No prende, pero bueno. Estando bien puesto todo, voy a apagar la luz para que lo veáis, porque es que si no yo no veo. Ahora se apreciará mejor. ¿No veis? Por ahí. Y ahora voy a coger una revista de todos de aquí encima, de estos leños. Un cachito. Un mechero, ¿vale? Lo voy a meter aquí, ¿vale? Con los demás papeles y voy a dejar un pico alzado. O si queréis meter la mano, yo por no quemarme y porque lo hago más cómodo, ¿vale? Ahí se ve claramente cómo se enciende la llama. Lo tapamos un poquito. Abrimos abajo y cerramos la puerta, ¿vale? Si lo hemos hecho bien, se supone que tiene que arder, pero en este plan no lo hemos hecho bien, ¿vale? No se ha encendido, entonces vamos a volver a encender. Ahora sí, cerramos la puerta y se supone que ahí se ve, ¿vale?